صرا؟ واش صرا؟ غبت من انستغرام 24 ساعه، جيت لقيتهم بدلوا ال système تاع story، بدلوا هذوك les boules تحت، تلفت لي. J'ai rien compris, je n'ai rien compris ce qui se passe. سمعت عند واحد la youtubeuse اسمها ايما كيكا هذيك، قالت لك نحاو انستغرام هذيك العفسه تاع تقدري تشوفي les abonnements تاعك واش يلايكيو. سما vous allez plus pouvoir تقرعجوا على فمك واش يلايكيو. Vous êtes dans la merde. انا ولا ما نقرعتش مومك واش يلايكي، je préfère ما نشوفش parce que انا مهبوله. Alors je préfère نخليها على الله، نخليها على ربي، ما نشوف والو. خلوني عيان تاع موهوب. En tout cas بدلوا لنا انستغرام، انا شعره بلا. J'espère que راكم ملاح، que جوزتو هاد la journée مليح وتاع البارح مليح، parce que البارح ما كنتش هنا، ما جيتش هدرت معاكم، ما جيتش قصرت معاكم، parce que البارح j'étais occupée شغل. Sincèrement والله ما جاتني، زعما خطرت في بالي une fois نقبض التليفون toute la journée، ما درت كاع التليفون ديالي. J'étais vraiment occupée. واليوم je reprends le bureau comme le reste de la semaine. Je reprends le bureau, je reprends mes affaires. راني رايحه دوكا. J'espère que نتوما vous allez bien, que الحاله راهي مليحه ماشي عندكم. ما تخموش، على بالي بلي je vous ai un petit peu abandonné, soit في les vidéos ولا في les stories ولا في les trucs. Je reviens. En fait راني نسيي نبدل شويه les centres d'intérêt. Ce n'est pas que je veux plus faire de maquillage, je veux faire de maquillage jusqu'à la fin de ma vie parce que le maquillage c'est ma vie. Mais حبيت نسيي نبدل لكم شويه باش ما تكرهوش، باش ما تشوفوش دائما les mêmes choses. حبيت ندير لكم de nouveaux concepts, de nouvelles choses هكا. Toujours واحد فيكم، كل واحد فيكم راح يلقى ce qu'il veut en fait. Celui qui aime le make-up, il va trouver du make-up. Celui qui aime l'humour, il va trouver de l'humour. Celui qui aime de la bouffe, il va trouver de la bouffe. Je vais essayer de faire tout. Je ne suis pas, je ne suis plus, si je l'ai été à un moment donné, je sais pas, une youtubeuse beauté. Parce que, mais je suis pas, je suis une youtubeuse beauté, mais entre autres, je suis une youtubeuse اللي ندير كلش، ماشي غير la beauté. Voilà, c'est tout. هادي هي واش حبيت نقول لكم اليوم الصباح. ان شاء الله انتم راكم ملاح. استناو استناو استناو، ما تروحوش، صبروا ما تروحوش. راني راح نعاود نرجع le hate du jour. كل يوم ندير لكم، parce que قريتها البارح j'en ai lu des commentaires. Donc ومن بعد نلحق البيرو نفريش غالي، نقرا لكم le commentaire le plus déplacé du jour تاع les 3 jours, parce que en fait c'est pas un commentaire, c'est pire, c'est que c'est tout un message et toujours la personne elle s'est toute démenée et tout ça. Donc je vais vous faire ça، ندير لكم le commentaire de la jour ou du jour ou de la semaine, ça dépend la fréquence تاعي اللي publier بها ولا fréquence تاع le hate ديالكم، ديالهم ولا ديالكم، on s'en fout. Et العالم désolée مانيش ندير كل عشيه. علاش؟ Pas parce que, juste parce que مانيش ندير les stories, mais parce que parfois je trouve pas le filtre, parfois راهو ينحوه. Si vous avez une astuce ولا une technique باش نقدر toujours نغاردي هذاك le filtre زعما mise à jour، ولا كاين اللي قالوا لي genre ترجعي l'ancienne mise à jour, je sais pas faire ça. J'ai essayé هذيك تاع قال لك ديري la date. Vous avez une astuce باش تقدروا تغارديو le filtre انستا، genre un filtre يعجبكم vous pouvez le garder، عطوني هاد l'astuce، حلبوني فيها parce que انا ما نعرفهاش. ودوكا لازم نطلق تليفون parce que policier حينحي لي permis. هيا صحه، قولوا لي هيا صحه، bye bye.